Geuclông lé Nabi bak keu saboh tima teuh, meuputôh keu tima. Geuteumu meureuet tima. Tima leubeh raya kulét leumo. Putôh tima, rhot langan tinggai taloe, ieu lé Yahudi nyan. Watèe nyan lé Yahudi nyan Nabi ka geupeuputôh taloe tima, beungèh Yahudi nyan. Itajô ikheun laju kon lagèe tayue, buet na meukeuleuh mantong, pré tampa. Itampa Nabi. Tapi Nabi hana neubalah. Neuteukui Nabi. Watèe Nabi neuteukui, beudôh Nabi neujaweueb. Beudôh Nabi neukheun bak Yahudi, "Gata uroe nyoe berarti ka tatampa lôn, lôn lakèe meu'ah," geukheun Nabi. "Hana lôn saja lôn peuputôh taloe tima." Geupeuduek jaroe Nabi ateueh mon meunoe. Diék laju ié dari mon, diék tima-tima keudéh watèe ié lé Yahudi nyang tahôi, geucok tima lé Nabi, geuikat lam bak taloe, geujok pulang. Geukheun bak Yahudi nyan, "Ka jeuet meunyoe meunan, ngon pat tima droeneuh lôn bri awoe." Yahudi nyan ka meupikiran, "Soe teuma nyan? Peue pasai geupeuduek jaroe ié ié?" Di Nabi geuwoe laju tadi, bak peugah cucoe geuh, geujak bri kurma, nyoe pat, hai cucoe lôn ka lheueh geujak ateueh upah bunoe, ipeugah lé mak hana makanan ka dua uroe, pajoh nak, pajoh dua-dua neuk sapo, ka beulaku nam neuk kurma. Di Yahudi deh bunoe ka meupiké putra. Nyoe kon ureueng seubarangan nyoe. Ingat jih, takot-takot nyan Muhammad nyang peugah-peugah Nabi. Nyan meunyoe memang Muhammad nyang kutampa lé droe keunoe ka meumasalah jaroe nyoe uroe akhirat. Nyan sidroe Yahudi nyan bai pike-pike. Meunyoe memang jaroe nyoe nyang tampa Muhammad, uroe akhirat singoh meumasalah jaroe lôn nyoe. Jih nyan kon Islam. Tapi ka jiseumiké keu Nabi. Hai jipike lé Yahudi nyan, icok peudeueng ikoh jaroe, putôh jaroe. Ikheun bak jaroe, bèk gara-gara kah singoh masalah uroe akhirat. Hai kutanggong jaweueb di droe. Ka ikoh jaroe. Tiba-tiba geuwoe ureueng ramé-ramé. Watèe geuwoe ureueng ramé-ramé, geukalon teuk jaroe ka meusipreuk inan, darah ka meusiseuk, ijih ka iduek bak peureutèe kayèe. Geutanyong lé ureueng ramé-ramé nyan, "Pakon nyoe?" Iceurita teuk kisah bunoe. Putôh taloe tima ipeugah na ureueng peuduek jaroe bunoe. Lôn takot-takot nyan takot Nabi nyang ipeugah-peugah Muhammad. Iyo lé lôn singoh, takot gara-gara jaroe nyoe jak tampa Muhammad meumasalah uroe akhirat. Maka jih lôn koh jaroe nyoe. Geupeugah lé ureueng ramé-ramé nyan, rupajih para sahabat. Nyan nyoe Muhammad. Oma meunyoe memang nyan Muhammad, neuba lôn siat bak Muhammad. Ka keuh geucok lé ureueng ramé-ramé nyan, geucok si Yahudi nyan, geucok jaroe-jaroe nyan geuba keudéh bak Nabi. Watèe trôh keudéh bak Nabi, ban geupeuleumah bak Nabi, ban geukalon lé Rasul, ureueng tampa gobnyan bunoe, jaroe ka hana lé sijak, geutanyong lé Nabi, "Pakon?" Iceurita teuk, "Iyo lôn Muhammad. Lôn takot-takot jaroe nyoe singoh meumasalah uroe akhirat. Rupajih droeneuh Nabi hana lôn teupeue, dak lôn teupeue hana lôn tampa droeneuh. Maka jih lôn koh jaroe." Geukheun Nabi, "Hana mupeue gata dak koh jaroe. Gata jih hana tateupeue, dak tateupeue jih hana tatampa lôn. Ilôn ka lôn teupeue, maka jih hana lôn balah tampa." Ya, ata jih ilôn lôn teupeue, ilôn hana lôn teupeue, jih hana lôn peugah meunan. Kiban cara teuma ya Muhammad? Geucok jaroe lé Nabi, geupeutap, geutôb ngon ija, geubaca doa, geupruh lé Nabi. Teukab jaroe, leubeh cantik jaroe nyang ikoh nyan ngon jaroe tahanong. Sehingga Yahudi nyan bak uroe nyan langsung jimucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan ban peujuangan Nabi, nyan ban akhlak Nabi. Kafé lheueh jitampa Nabi, langsung jitamong Islam. Leubeh-leubeh geutanyoe umat Nabi, lheueh tapeuringati Maulid Nabi, langsung singoh ramé dum meulasah. Meunyoe lheueh tapeuringati Maulid Nabi, meulasah meutamah yuk, ka brat tanyoe ngon awak tampa Nabi. Maka hadirin kaum muslimin, teungku-teungku yang berbahagia, dan hana tuwoe cit seulaweuet dan saleuem kepada al-sahabat beliau sekalian dan keluarga, dan teristimewa kepada Bapak Geuchik Gampông Gurugok dan nyang ulôn tuan peumulia Teungku Imum Gampông Gurugok dan tuha peuet, tuha lapan, ketua pemuda nyang ka beususah payah daripada uroe geupeugah Pak Geuchik sampai malam nyoe. Alhamdulillah, acara nyoe na kheueh acara nyang neuridha lé Allah dan nilai mandum-mandum nyoe keudeh taseurah bak Allah Subhanahu Wa Taala. Ureuëng Gurugok nyoe, Pak Geuchik, Teungku Imum, han ék geubalah, nyang balah adalah Allah Subhanahu Wa Taala kepada ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada kebaikan. Dan teristimewa kepada seluruh santri, santriwan, santriwati, santri tuha, santri muda, santri uroe Jumat, dan umi-umi, banmandum nyang ka hadir, teungku-teungku sekalian, nibak acara nyang berbahagia nyoe. Jadi, acara geutanyoe merupakan acara dakwah atau geuumum bunoe pengajian akbar. Lôn ka meumuang lôn bak lôn. Peugah Pak Geuchik dakwah. Peugah bunoe pengajian akbar, rupa jih meunoe. Ya, karena keadaan meunoe, hana teudeungoe peugöt. Ha, ka keuh tabalek judul, nyang bèk meubalek dakwah, judul hana buku. Hadirin kaum muslimin, tapeugah dakwah nyoe, taharab di geutanyoe puasa, dari bunoe tameugadoh, dari baroe tameukhanduri, dari baroe takeureuja, taharab singoh syafaat bak Nabi. Tapi hati-hati, nyoe peuingat that lôn peugah. Syafaat nyoe memang mandum-mandum geutanyoe tapeureulèe. Teutapi, na golongan-golongan nyang ureuëng nyan hana meurumpok syafaat di uroe akhirat. Nyan nyang cukup tasayang. Malam nyoe tapeugah nyan mantong. Nyang peurtama, ureuëng-ureuëng nyang hana meurumpok syafaat di uroe akhirat, yaitu ureuëng-ureuëng nyang hana peduli kepada keluarga. Aneuk ka na ka keu na, ka lheueh ka keu lheueh, ijak beuet ijak hana ka keu hana, hana peureulèe tahu. Droe keuh hantom peureunah geubeuet. Peungajian lam gampông sigoe minggu sigoe hantom geuikot. Sibuleuen sigoe hantom geuikot. Peurumoh hantom geuyue jak beuet. Aneuk hana geujok beuet. Hana geujok u dayah, bak balèe gampông pih hana. Pokok jih hana peureulèe tahu. Masalah beuet hana muphom. Nyan singoh hana peuharab keupada syafaat Nabi. Ka hana tajak beuet meudeh. Sigoe minggu sigoe lam gampông na peungajian. Taikot, pakon, supaya geutanyoe nyak rôh dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang meurumpok syafaat. Karena hana huköm, hana buet nyang hana meunyangkot keupada ileumèe di dalam dunia. Tameukat peureulèe ileumèe meukat, tameuglé peureulèe ileumèe meuglé, tameukawen peureulèe ileumèe meukawen, tameucré peureulèe ileumèe meucré. Hai Teungku, ka tameucré keupeue ileumèe nyoe? Nyang keujeuet le that ureuëng gampông geutanyoe nyang geumeucré hana ileumèe. Dalam Al-Quran meutuléh jeuet teumaleuek ureuëng agam lhèe boh. Dalam kitab meutuléh ureuëng agam jeuet teumaleuek lhèe boh. Karena ureuëng gampông geutanyoe hana ileumèe, geuteumaleuek lewat kitab 1000 boh. Nyoe. Lewat Quran geuteumaleuek 1000 boh. 1000 boh geuteumaleuek i Gurugok nyoe. Meunyoe tabagi taleuek gobnyan lam dusun nyoe, leubeh taleuek. Tajok ju keu yah tuan lhèe boh. Keu mak tuan meupeuet boh, di gara-gara gobnyan jiteumaleuek awak nyoe. Ha, tabagi keu ureuëng gampông laén. Leubeh taleuek. 1000 boh geuteumaleuek. Lheueh geuteumaleuek 1000 boh ka geujak u rumoh Teungku Imum malam. Ka geudok-dok pintoe, Teungku Imum, Teungku Imum. Teungku Imum di barô ban deungoe. Ka troh jamé lom. Jamé pih kon paih dan that. Ka geujak dua u peurumoh ka geuklik inan geuklik lakoe. Hana jalan Teungku Imum. Pakon ka neutaleuek 1000 awai rumoh. Peue jeuet meunan geuklik Teungku Imum. Pakon meunan malam-malam. Hana Teungku Imum, tapi-tapi bak abah, klik lôn, klik lôn, hai kudeungoe lé Teungku Imum, ka kuklik 1000. Beutôi lé Teungku Imum, peue jeuet meunan di gata keu mak peurumoh. Nyan talakée-lakée cre bak lakoe gata nyan, geutiek lé Allah lam nuraka. Geutôi ureueng inong, ilôn nyang lagée nyan lakoe hana kupreh geutiek, kugroe-groe. Nyan ban berarti nyoe beungéh ureueng inong. Berarti meunyoe teungoh jijé hana peue nasihat. Nyoe, keucak ibarat keucil lôn, keucil lôn, keucil lôn. Pajan cit meunyeusal, 3 buleuen keumudian. Peuet buleuen keumudian ka mulai keureuléng-keureuléng lom, kan ka tari lom. Ha? Ka mulai miss call-miss call lom. Sayang lé Teungku Imum, hai peue ka lom nyan? Oh, Teungku Imum, sayang bukan nyang miet nyoe. Hai jinoe tapeugah sayang bukan nyang miet, beurangkaho hana sayang tu. Hana noe peugah, Teungku Imum hai. Jadi cium dia, ampai mak hai tu. Kiban cara Teungku Imum nampak daulah betul. Hana nampak daulah lé, yang tadi lé, Teungku Imum. Kau na kita-kita awai jitu. Hana. Kita-kita jameun hana kubah-kubah, kan jitu. Ada kita beragapan saja, ibu-ibu. Ka keuleuen nyan baru jeulaih. Nyang keujeuet bék beurangkaho, saboh-saboh ilée, saboh-saboh. Ya, ban. Maka peureulée keupada iéleumé. Begitu juga meukawen. Jadi, lôn peugah maka, kadang-kadang na ureuëng nyang geupeubuet kon iéleumé droe. Lôn kalon. Sidroe guru TK, gobnyan kon jurusan TK nyang geujak sikula. Kareuna hana buet laén gampông, ka keuh pakat-pakat jak bak TK keunan. Ibu. Nah, jurusan gobnyan kon bagian nyan, ka keuh troh keunan, ka keuh hai aneuk TK keu kamoe. Ka keuh geucok gapu keu gamba teucatok, gamba catok, gamba goe, ubé raya gamba. Ha, mata jiubeuet. Ha, habéh gamba mandum geutanyong bak aneuk miet, "Ini apa?" "Ipatu-patu," geutanyong bak aneuk miet. Cukôp beungéh, peue patu-patu, catok keu gamba. Rupa jih raya goe ngon mata. Ipatu-patu. Nyang keujeuet nyang hana iéleumé, ha, peue nyang tapeugah salah. Meukawen, nyan nyang peunteng that beuna iéleumé. Nyoe ka aneuk muda ilée. Ya, ureuëng tuha peureulée jih, kadang soe teupeu. Ha? Ha. Soe teupeu. Ha. Meukawen nyoe peureulée iéleumé. Iéleumé peue? Iéleumé meurumoh tangga. Nyang keujeuet jameun watée geupeugah lé Nabi, geupeugah lé Nabi sibarang gasoe aneuk muda, "Eh, gata meunyoe ka murat marit udeb dan meukawen." Nyang mudah raseuki. Meunan taucab ijab kabul lôn teurimong nikah si pulan bin si pulen keu ulôn tuan deungon gamé seukian, Allah geubuka keunan raseuki keu geutanyoe. Meunyoe ka na meuho-ho jak lé meukawen laju, nyang mudah raseuki. Hana peue mita-mita sidroe nyoe. Han keudong péng, habéh rukok, habéh pulsa, habéh. Meukawen nyang kaya. Ideungoe lé sidroe aneuk muda, kapah gata. Ini di Komora Mali udeh. Ibu dah meukawen tu. Dia meukawen, rupa jih sithon kemudian lé meukawen meutamah jrai. Ingat, itu salah hadis, itu salah roh. Ibu dah jak bak Nabi, ya, peugah, "Ya Rasulullah, neupeugah droe ni meunyoe tameukawen mudah raseuki, tameukawen aman udeb tu, ada nyang kaya tu, ilôn meutamah jra, ya Rasulullah." Peue salah kudeungoe ureueng nyan? Kon, peugah Nabi. Beutôi nyang lôn peugah. Meunyoe gata aneuk lheueh tameukawen susah, lheueh tameukawen apoh-apah, neuk beudôh tamah meukawen saboh teuk. Saboh teuk, saboh teuk. Ibu dah aneuk muda nyan iwoe mita ara barô langsong laju. Wai jih hana bantah-bantah aneuk muda jameun. Kalau ada aneuk muda jinoe, lheueh tapui sikit. Tayang lé bak ngon, lé buah han lé jadek. Tayang lé bak udeb bunyok, tayang lé bincang, tayang lé buleuen. Lalu peugah naga lumpo, lumpo naga, ka na jadek, ranong kali damé. Habéh ranong-ranong. Aduh, dah puduro, aneuk ka lumpo. Pane ka lumpo, ada maki dan darah ada lain. Ya, ini bèk le-le that musyawarah. Meunikah aju. Lheueh meukawen keudua boh di aneuk muda meutuwah nyan meunyoe beurokon na pajoh bu siuroe lhèe goe dak hana-hana péng, jinoe ka pajoh bu siuroe dua goe. Meutamah susah laju-laju udeb. Ka kon nyoe ladé. Nyoe geupeugah Nabi nyang meukawen saboh teuk lheueh nyan meutamah raseuki. Pagi droe kukarab beh raseuki ku. Nyoe ka kon buet, nyoe payah jak peugah bak Nabi. Ibu dah jak lom bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ka dua boh lôn meukawen, ya Rasulullah." Teuma? Hana jra, ya Rasulullah. Neukalon kiban beurokon ada saboh-saboh meunan na lôn pajoh bu siuroe lhèe goe. Bèk lé lôn peugah siuroe lhèe goe. Siuroe dua goe, kadang hana bu, ya Rasulullah, lheueh lôn meukawen dua. Oh ma, geukheun Nabi, pakon meunan di gata nyan? Meunyoe memang di gata ka dua boh peurumoh mantong susah, ka tamah hai na meuhai saboh teuk. Tahe sigoe nyan. Saboh deuk, saboh deuk. Bukan cara saboh deuk, dua boh nyoe sang kan awai meuninggai ngon teubiet nyawa. Tamah saboh deuk. Iwoe jih langsong jak kalon lom hana barô. Lhèe boh kayèe meukawén. Teunyata bak peurumoh keu lhèe nyan jih trép bak trép, trép bak trép, murat marit udép di dunia barokon na pajoh bu di uroe dua goe jinoe bu-bu tali. Ka payah meunasah, ka geutanyoe di. Nyang lé peurumoh meunan. Bu hana umpang. Hai ka beutôi. Watèe tawoe rumoh. Hai keu tabuka keunoe. Hana takheun bu. Yo, ai dang. Ai lukée, pajoh idéh. Tawoe keudéh meunan jih. Hana guna, lukée woe keudéh. Na peurumoh dua. Bu keudéh. Nah, payah meunasah. Ka. Lhèe boh peurumoh ikai jih udép cukôp susah, cukôp seungsara. Badan ika pijun hana meu'oh saoh. Jih cukôp jra ka, ibeudôh ijak lapor bak Nabi. Nyoe sira ijak ipeugah, nyoe hana kuat deungoe lé gobnyan. Nyoe patéh cinta tamah hana patéh lé. Ka brat nyoe. Ya, ka keuh jak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, nyoe lôn peugah ilèe nyang awai lôn peugah tamah antum." Pakon? Lhèe boh ka lôn patéh droe. Meusaboh tan jeulaih. Nyang bèk lé neupeugah-peugah tamah hai. Hai aneuk, uji Nabi. Ha? Nyan, iban kok jawab. Macam kali. Walau dalam jalan. Ha. Ada tu pulau ni. Anak tadi yang pulau ni. Ha. Pun dalam ada tu. Ya, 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 ya. Itu, itu juga. Apa dia? Ya, tepat. Nah. Kheun Nabi, hai aneuk, bèk putôh asa gata aneuk. Lhèe boh ka gata meukawen udép seungsara aneuk, bèk putôh asa. Geutanyoe ureueng agam aneuk mantong na bataih saboh teuk aneuk. Peuet boh. Taci cuba aneuk sigoe teuk haba lôn. Kadang bak inong keupeuet nyoe aneuk mubahgia. Hana ijok sapeue aneuk muda nyan. Ibeudôh beurangkat, iwoe ju sira iwoe ipike, peue nyoe, kon. Alah. Kunci ju saboh teuk, tapi ka meunoe lom. Ha, tiga ju ka meuninggai, ka meuninggai. Ternyata iji patéh Nabi. Imita dara barô saboh teuk jumlah peuet boh. Paih udép ngon inong keupeuet nyoe ternyata siuroe keu siuroe, siuroe keu siuroe geubi kaya di Allah. Udép mewah, nafakah ék ipuwoe mandum keu inong lhèe jih teumasok keu inong keupeuet, beureukat inong keupeuet. Ternyata jih udép cukôp kaya ka geubi lé Allah. Bak watèe jih ka kaya nyan, ibeudôh ijak bak Nabi. Nyan jak bak Nabi ka meubeda bacut. Nyoe barokon pane na jak droe jih meunan nyoe kareuna ka na raseuki bacut, ka na teuteumé jih. Ha? Ha. Ka na lah adak guda-guda mewah, adak jinoe ka moto mewah. Nabi ka lah hana geuturi lé. Ijak peugah, "Ya Rasulullah, euntông lôn patéh droeneuh." Buet dah. Ureueng nyan ka lheueh peugah bak droeneuh, bèk lé lôn, bèk lé lôn peugah-peugah tamah. Ternyata neuyue tamah saboh teuk. Rupa jih lôn bak inong keupeuet nyoe kaya lé, ya Rasulullah. Keu nyan hai aneuk hai. Geutanyoe meunyoe udép meunang marit ngon awai rumoh, meukawen saboh teuk. Geukheun Nabi, nyoe kon nyoe nyang keuneuk peugah, bèk beungèh ureueng nyoe. Neudeungoe ilèe. Enteuk keusimpulan lagèe. Geukheun Nabi, kon meunan hai aneuk hai. Jinoe gata tawoe. Tajak kalon peurumoh gata ban peuet boh nyan kiban cara ijih malam. Ka kheueh ibeudôh aneuk muda nyan iwoe, eunteuk malam bak inong phon iwoe. Watée ka poh 2 malam ka göt teungeut awak inong iji pura-pura teungeut, ibeudôh iduek ingieng teuk kiban cara ijih. Oh, nyoe meunoe cara ijih. Kana aju lam ulée nyan meunan. Malam singoh iwoe bak inong keudua. Watée trok bak inong keudua, iduek, ipura-pura teungeut, iji watée ka dua malam, iduek, ibeudôh ingieng cara ijih awak inong. Oh, nyoe laén lom. Malam lusa iwoe bak inong keulhée, lusa raya iwoe bak inong keupeuet. Peuet boh ureueng inong, peuet macam cara ijih. Ijak, ijak peugah bak Nabi. Ya Rasulullah, ka lheueh luwah lom awak nyoe. Oh, peurumoh lôn, ban peue ka lheueh luwah. Iban geutanyoe Nabi. Inong phon, ya Rasulullah, watée jih teucrueb gaki meuwét-wét. Nyan model nyan geupeugah Nabi, ureueng inong han mudah raseuki lakoe. Nyan, crueb meuwét-wét gaki nyan han mudah raseuki lakoe. Inong keudua kiban? Inong keudua, ya Rasulullah, jaroe lam leupie pha meukuwien lagée ban honda bulat meunan. Nyan juga han mudah raseuki lakoe. Inong keulhée kiban? Inong keulhée, ya Rasulullah, parah lom. Kiban meupingku jih nyan. Oh, nyan parah lom, nyan juga han mudah raseuki lakoe. Inong keupeuet, inong keupeuet, ya Rasulullah, meunyoe na ureueng seumayang, cit lagée nyan, jaroe bak dada, meuhadab kiblat, cukôp göt, ya Rasulullah. Nyan nyang mudah raseuki lakoe. Nyan, teungku-teungku sekalian. Tadi neuseutée lôn malam neukalon, cuma neumiet dibai. Ya, tapi bèk meugaleh lôn. Mungkin di malam kan woe, ya, tadi neukalon ju. Dah, ureueng inong tadi peugah-peugah ju. Ya, nyang mudah raseuki lakoe. Ha, itu ya, pandai meunan ta phon göt, cuma tiga göt, kau yue pati göt, tu keuleumbu, putung, nyan dum geuliwat tu badai. Ka, jadi nyoe peugah putra, ileumèe nyoe peureulèe. Ya, ileumèe meukawen, ileumèe meucre, mamandum buet lam donya nyoe meuhajat keupada ileumèe. Baik meukat, baik geutanyoe meutani, mamandum peureulèe. Nyang keujeuet, ureueng nyang hana tuntut ileumèe, han meurumpok syafaat bak Nabi singoh. Hana tuntut ileumèe diban, meusimalam hantom geujak beuet nyoe ya. Ada meudeh ka geujak. Beurôh mantong lam golongan beuet. Ka hana geudeungoe geuduek mantong, teungeut jeuet geubri pahala lé Allah. Keunsé dan geumè kitab kan sapeue han nyoe ya. Watèe geujak geuduek teungeut na cit pahala, geukira cit golongan-golongan ureueng majlis taklim. Nyan ban hai mihai meuhajat keupada ileumèe. Maka nyang keujeuet jinoe, ureueng tuha-tuha takalon, inoe hat mantong tapupaih-pupaih keuneuk tuboh, umu ka 65. Mantong geuba-ba fotokopi watèe tateumeubeuet teungku nyoe kiban. Na ureueng tuha umu ka 40 watèe tayue até ujôt dipeugah putra, até ujôt mi, até ujôt kidang. Tapeudong hana mangat ureueng tuha. Umu ka 65. Peu kheueh ka tuwoe atau memang han jeuet sama sekali. Nyang namun nyang peureulèe peugah beuna geubeuet walaupun wayang han jeuet, Allah geupeumeu'ah. Teutapi apabila hana geubeuet wayang han jeuet, nyan hana peumeu'ah. Maka hadirin kaum muslimin, jinoe takalon aneuk-aneuk miet wét-wét rubak jalan, di geurugok nyoe, di keudè geurugok. Lôn ngon mata ulèe lôn, kon simalam, kon sigoe. Pernah lôn kalon, jula malam meu. Mungken droe hana neuteubiet u keudè malam. Ilôn jula-jula, poh 11, ipeudong moto idéh rab buah-buahan. Itreun aneuk manyak ubé-bé nan, ijak rata keudè kupi, jak peuduek amplop, jak theun seudeukah. Watèe teutanyong pat gampông hai peugah. Nyan bebe aneuk miet jula malam, poh 11 malam. Teumasok na nyang inong lom. Teungoh rayeuk awaknyan keupeue jeuet singoh, wallahu a'lam. Ilôn lôn peugah laju, han lôn bi. Meunyoe ubé-bé nan aneuk miet poh 11 malam nyang mita seudeukah, han lôn bi. Kon keu han jeuet bi jih, payah droe. Na ureueng peutreun nyan. Dan lôn peugah lom, Bék lôn peugah gampông, i Gurugok nyoe, i Gandapura nyoe, ka na aliran bak geutanyoe jeuet keubah puasa bak ngon. Ureuëng peugah bak lôn, bék lôn peugah peue gampông, jeuet keu upat laju. Hai Teungku, na aliran bak kamoe, tapi hana iseumeubeuet, Teungku, ipakat-pakat sagai, na péng na larueng. Kiban aliran nyan, jeuet keubah puasa bak ngon. Meuseu meunoe, lôn na lôn puasa, Pak Keuchik na geupuasa. Lôn keu ilôn, Pak Keuchik na lôn puasa, na. Lôn keubah puasa lôn, ya, lôn na. Pajoh bu lôn, lôn hati lôn. Lôn keu oi Pak Keuchik, jeuet, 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 jeuet. Nyan puasa lôn ka bak gobnyan. Beudôh lôn woe pajoh bu dua boh tamah, pi rukon-rukon dua boh, dia cok lôn. Syarat cok bék sigohlom watée buka. Meunyoe ka ipéh dan bu lalu cok ka bacut. Ya meunan. Pak Keuchik pih na keunoe pajoh bu, keubah hana bak ureuëng ka tho. Atau keubah bak lôn. Pertama, puasa lôn ka lôn cok bak nyan. Nyan ka jeuet keubah bak lôn. Nyan ka trok keunoe. Na ureuëng tamong du. Wah, na ureuëng tamong du hana pat keubah, ureuëng keubah puasa. Apalagi keubah bak lôn. Ka trok keunoe. Ka trok. Nyang keujeuet aneuk miet ubit-ubit nyoe beuna beuet lé. Beuna beuet. Nak seulamat awak nyoe. Walau bak balai kampung lagée nyoe hana seulamat. Meuhan han seulamat. Jinoe dayah rata lagoe. Teungku rata lagoe. Tapi takalon ureuëng dum mantong hana muphom beutôi. Nyoe lôn peugah beu. Atra ka tameulikot. Beutôi jih ata nyoe cit hana peureulée peugah. Mai dia lé ureuëng nyang hana peureulée peugah, peue na peugah. Kon nyan. Supaya nyak meuho ujong mantong. Ya, meunyoe tapeugah ujong mantong hana ureuëng, hana geutu'oh deungoe lé ureuëng. Ya, nyoe gohlom dalam maulid Nabi. Nyoe barô dakwah, enteuk barô maulid. Jameun mi, na sidroe aneuk dara, itam lôn. Lôn itam. Dalam lôn kan.